Trár chomhrach chun méidir uisce a léamh atá san íseán seo. Má tá méidir uisce an agat, chuir léamh méidir fáilte i do bhile. Deich ná, bailimiad na léamh méidir gach 3 mhí. Tá teicnoliacht againn leis na léamh méidir a dhéanamh ó Eithiclí agus iad Tomáint Thart. Tá teicnoliacht sna méidir uisce le léamh méidir ua oibriacha a dhéanamh. Seolann tar choradóir léamh ó do bhéidir chuig ghlacadóir atá I bheithiclí dar gcuid, léitir na méidir agus na feithiclí ag dul thart. Fágann sé sin nach gá dúin an bosca méidir a oscailt chun de léamh méidir a dhéanamh. Ní gá do chostaméirí bhfuil méidir acu léamh méidir a churisteach chogainn. Mar sin féin, dá má bhá an méidir uisce do réamhhain na léamh tá sé tábhachtach gur a ból dit chuna sa sin I dhéanamh go sábháilte agus I gceart. Fécinn bhéidir uisce go sábháilte. Sulan dhéanamh tú léamh méidir, mula mu dit céimeanna áirithe a ghlacha ionas go méid tú an fécinn an méidir do réadmhaoin go sábháilte. Béar dullar de glúine, lúba agus crumma síos chun an léamh méidir a dhéanamh. Waithe de chompóir, béidir go bhfuil leat pilín chur fleistíí a chorfaí de glúine. Má tá deachratí so glúiseachta agat, mula mu dit éire dhuine den tailech nó chara cabhrú leat. Is fearr éadí sábháilteachta, amhail bheist ordain eicechta agus lámhíní a chahabh. Déan an léamh méidir le solas an lé. Cíntig go bhfuil an talamh timpeall an méidir séró smionagar agus go bhfuil an limistéir má gúird séró choisithe ó ruthathe agus ó úsadóirí eile bóithre. Béart an méidir uisce do réadmhaoin a amsú. I bhformhór na gásanna tá an méidir site an gosán nó an giúis leis muide de haach. Má tá clúdach an bhéidir déanta de bhiotal ná déanaíocht é a oscailt, déon teagháil linn. Má tá an clúdach déanta de phleisteach, is féidir leat an léamh méidir a dhéanamh tú hain. Tá 3 chlotán bheoga fa imil chlúdach an bhéidir. Ní gádit ach uirlis hábháilte, amhail chus chóiré spúinóige a choristeach na slotáin agus an clúdach a bhaint go máil. Ná fág busca méidir oscailte gan aon duine ina aisle agla go manacht sé tuisle as duine. Tar éis dit an clúdach a oscailt feici tú stoppáin seacha leis did an bhosca méidir. Tá písa bán chorfleistíí an lena Dr. Cossint don bhéidir ghamáis de seacha. A luí a bhaine tú an stoppáin seacha, becheart go mefa an méidir a eicáil ag bun an bhosca méidir. Má ecann tú éon uisce nó éon smionagar an stoppáin seacha nó an méidir, ná déanaíocht iad a chlanna, déon teagháil linn. Léamh méidir a dhéanamh. Léamh méidir a dhéanamh I gceart. Tá gá chinál méidir uisce an. Cé go bhfuil cuma éagsúil orthú, tóisinn siad an méid uisce a úsáideann tú ina bhéidir hiúbacha. Tá clúdach pleisteach trédhearcach chinál amháin de na méidir. Má tá clúdach an méidir, ní gádit ach é a ordú ionas go méid tú an méidir a léamh. Seiceáil gur a bunan an tre uimhir an méidir agus an uimhir bhéidir atá luaitse de bhile. Cintóidh sé sin go bhfuil an méidir ceart á léamh agat, mar a bunan iad déon teagháil linn. Feici tú go bhfuil sread daileanna an méidir agus iad roinnte ina gá cuid, cuid dhubh agus cuid dhearag. Déantar méidir hiúbacha omlána a chlóra leis na daileanna dubha ó bhfuil uimhreacha bána orthú. Déantar lítar hingle, na 10 lítar agus na 100 lítar a naithnítar iad mar chodán de bhéidir cúbach freisin á chlóru leis na daileanna dearige ó uimhreacha bána orthú. Méidir cúbach amháin mar a ggéine le 1000 lítar. Lé an méidir ó chlé go deas agus déon nóta den na digití ile sna codanna dubha agus dearige. Ag brath an gcinál méidir tá agat, déiteach sé a bheith dechar na daileanna dearige a léamh go háirithe an digit dhearag dhearannach. Agus de léamh méidir déanta agat, ná déon dermid an stoppáin seacha a chur aráis ina áit mar tugann sé cosint an bhéidir ghamáis de seacha. Sulla gurí tú an clúdach aráis na áit, seiceáil nach bhfuil an séla rubbers timpeall imil an chlúdig as áit. Má tá salachar haimhfuil an chlúdig nó an séla rubbers, glan é. Cíntóidh sé sin nach rachaí éon uisce isteach sa bhosca méidir. Agus ná déon dermid, an clúdach a chur aráis ina áit ionas nach mana sé tuisle as duine.
Má bhín éon cheistena agat, nó má hastíonn tuile óla sweat, cur gléchorin íosló 189-268-268 nó gabhchuig www.water.ie. Uisce éireann, ag cosantár nisce don saola tá roin.